Хәерле кис, дуслар. Сәлам, кызлар, һәм малайҙар. Сәлам, дуҫтар. Беҙгә почта килгән. Шуны ҡарап торам. Ой, хатыла бар икән. Не ҡарайым. Һин ҡарайһыңмы? Хат. Хатта компьютерҙан ебәрәләр. Телефондан. Ә ниңә аптырайһығыҙ әле? Бына ошо ысын хаттар. Ҡайҙа? Һүрәтен ҡарале. Бында шыршы төшкән, ана унда ниндәйҙер бабай ултыра, хат яҙып инде. О, ҡарағыҙ әле, Аҡбуҙат беҙгә хат алып килде. Кил, Инсаф, беҙгә. Бергәләп тыңлайыҡ. Сәлам. Сәләм. Яңы хат бар. Йә, тыңлайыҡ әле. Мин Искәндәр Валиев. Миңа 6 йәш. Кем ул почтальон? Мин беләм, Фәрхәт ағай ул. Аралардың алыфлығын кем яқын айта, ағынғанда сәлем хатын кем алып қайта. Почтальон яқын айталар, почтальон алып қайта. Почтальон яқын айталар, почтальон алып қайта. Тауған ауылдан хәбәр хал кем алып килә. Кемдің хат яҙыуын кемге дә белә. Почтальон алып киләлә, почтальон ғына белә. Почтальон алып киләлә, почтальон ғына белә. Өйгәнеңдің яқтын өтін кем хәбәр итә. Дуҫтарыңа утысынан кем сәләм итә. Почтальон хәбәр итә, почтальон сәләм итә. Почтальон хәбәр итә, почтальон сәләм итә. Яшьлегеңә сафлы хәбәр кем алып килә. Өйгәнеңнең кем икәнен кемгә белә. Почтальон алып киләлә, почтальон ғына белә. Почтальон алып киләлә, почтальон ғына белә. Почтальон алып киләлә, почтальон ғына белә. Эйе, почтальон хаттарҙы, гәзит журналдарҙы, квитанцияларҙы тарата. Ә ул эшләгән урынды почта тип йөрөтәләр. Почта. Дөрөҫ, почта. Ә почта хаҡында беҙгә Урал менән Һомай һөйләйем ти. Тыңлайыҡмы? Әйҙәгеҙ. Хат яҙырға ҡыҙҙар оҫта бит. Һомай, һин башла. Белгән килһә, Урал, хат яҙырға ла оҫталыҡ кәрәк. Иң беренсе, һаумыһығыҙ тип һаулыҡ һорашырға кәрәк. Дуҫтарыңа, тиҫтерҙәреңә сәләм тиһәң дә була. Мәҫәлән, беҙ хатты өләсәй менән олатайға яҙайыҡ. Һаумыһығыҙ, олатай, өләсәй. Хаттың башында кемдән икәнен яҙырға. Күп сәләмдәр ебәреп, һеҙгә ейәнең менән ейәнсәрең хат яҙа. Шуна хәбәреңде яҙаһың. Беҙ бик яҡшы йәшәп ятабыҙ. Балалар баҡсаһына йөрөйбөҙ. Сәңгелдәккә, иләүгә лә эшкә барабыҙ. Һеҙҙең хәлдәрегеҙ нисек? Ауырымайһығыҙмы? Ә хаттың аҙағында хушлашырға һәм үҙеңдең исемеңде яҙып ҡуйырға кәрәк. Шунан конверт алабыҙ. Хатты конвертҡа һалабыҙ һәм конвертты йәбештереп ҡуябыҙ. Һомай, һин бер нәмәне оноттоң. Нимәне? Мин бөтә һөйләнем. Марка. Эйе, конвертҡа марка йәбештерәләр. Ул хатты бер урындан икенсе урынға алып барып еткергән өсөн аҡса түләнгән тигәнде аңлата. Маркаларҙы
Төрле истәлекле вакыйгаларга, билдәле кешеләргә арнап сыгаралар. Шуга ла кайһы бер кешеләр маркаларны йыялар. Конвертты ябыштыргәч, почтальон кайдан белә? Хатты кемгә бирергә? Җеп-еңел белә. Сөнки конвертка адрес языла. Нимә адрес? Адрес ул кешенең яшәгән урыны. Без Өфө калаһы дип язайык. Шуннан Гафури урамы 11-нче ханлы йорт дип язабыз. Һәм әлбиттә хат тәгаенләнгән кешенең исем, фамилияһын язып куялар. Без Тамыр каналы Сәңгелдәк тапшыруына дип язабыз. Индекс дигән хәндәрдә ла язу бик мөһим. Сөнки һәр почта бүлексәһенең үз ханы яки индексы була. Индексты язмаһаң, хат бик озак йөрөй. Бына хат әзер. Без уны почта яшьлегенә төшерәбез. Унан почта машинаһы хатты килеп ала һәм почта бүлексәһенә алып китә. Почта эшчеләре хаттарны адреслары буенча сата. Хаттар машинала, самолетта, караптарда, төрле тарафтарга юнәлә. Почтала шулай ук посылкалар, бандерольләр җибәрәләр. Бандероль нимә була? Бәләкәй посылкаларны бандероль дип йөртәләр. Шулай ук почтальон гәзит-журналдарды ла алып килеп бирә. Рәхмәт, Орал. Рәхмәт, Хомай. Һау булыгыз. Әле хатты күгәсендә ташыгандар. Дөрес, Инсаф, дөрес. Бурын замандарда хаттарды кулга ияләштерелгән күгәрсендәр ташыган. Нисегенде? Бере кайда юлланһалар, кешеләр үзләре менән күгәрсендәр алып йөргәндәр. Ә хәбәрде җибәрергә кирәк булһа, хатты язып, күгәрсеннең аягына бәйләгәндәр дә кошты осырып җибәргәндәр. Күгәрсен әлбиттә туган уягына кире әйләнеп кайтты. Шуннан хатта алгандар да укыгандар. Хаттан шәп булган. Шулай. Дусларым, почтальон хезмәте бик яуаплы шул. Хәзерге заманда интернет ашала хат язашылар. Был бик тиз һәм уңайлы хат алышу усулы. Шулаймы? Әйе. Икенче хәндә эшләнек. Әйе, дөрес. Ә хәзер әйдәгез бергәләп ен-һүрәт карап алайык. О, вакыт. Кем унда? Һеҙгә хат. Был хат миңә. Юк, был икебеҙгә лә. Юк, миңә. Юк, беҙгә. Ҡара, бында һиңә лә, миңә лә дип яҙылған. Я ярай, мин уҡыйым, ә һин тыңла. Әйҙә бергә. Юк, әйҙә икегә йыртабыҙ ҙа, һин үҙеңдекен, ә мин үҙемдекен уҡыйым. Әйт бер үҙең уҡы. Ярай, улайһа тәүҙә мин, аҙаҡ һин уҡырһың. Бергә уҡығыҙ. Икегеҙгә лә яҙылған бит. Минең исемем Апаҡ. Ә мин йомшаҡ. Әртистәр бит. Бында беҙгә саҡырыу бар. Саҡырыу ул концертҡа. Бейейбеҙ бер икәүләшеп. Бөгөнгө ҙур концертта. Без сығыш яһаясаҡбыҙ. Иң шәп, иң ҙур концертта. Ә беҙ ҡурсаҡ театрына нисек барабыҙ икән? Беҙҙе бит бөгөн генә килтерҙеләр. Был кибеттә тәүге тапҡыр. Бына шулай. Борсолмағыҙ. Юлды үҙем күрһәтермен. Уйынсыҡтар ҡаласығын үҙемдең дүрт тәпәйем кеүек беләм. Мин үҙем дә таба алам.
әйтеп тора өз һүҙҙе алма тегең ҡыҙыл күҙ. Ашыҡма ти һары күҙ, юл асыҡ ти йәшел күҙ. Дуҫтарым, біз бүгін бик күп нәмә тураһында белдек, шулаймы? Әйе! Батырға ла ял кәрәк, әйҙәгеҙ, хушлашайыҡ. Һау булығыҙ, бай булығыҙ. Балалар йоҡлағанда үҫә ул, тыныс йоҡо, тәмле-тәмле төштәр күрегеҙ. Әү, ысынлап та, ҡайһылай матур конверт, шулаймы? Sikede donuyor